Ya Allah, gimana ini? Laki gua udah lawan duit, lawan dukun. Capek amat ya, bingung ini. Capek, Pok. Capek. Astagfirullahaladzim. Tadi pakai jatuh segala sih. Iya, Pok. Aduh, aing mah tuh awak aing berat banget nih sama beban hidup. Ketahuan kan gitu, Pak? Ketahuan kan sih kayaknya. Orang. Berat banget tempat ini. Aduh, malah banyak nyamuk. Nekat banget ya. Sampai ya. Kalau mau dapet ya begitu kali ke dukun. Terus kita gimana ini? RT kita kalau nggak naik. Hah? Kita mau pakai jalan lurus-lurus naik. Duh, capek, Pok. Assalamualaikum. Belum ngapa lu pada kos-kosan begini? Aduh, Mbak. Capek, Mbak. Capek? Ngintip. Ngintip? Ngintip orang lanang mandi? Ya, bukan, Mbak. Mbak. Oh. Bapak juragan bininya. Ya. Iya, ke dukun. Astagfirullahaladzim. Ke jalan pintas. Dukun itu yang namanya Kisengar. Iya. Astagfirullahaladzim. Coba itu, Pak. Aduh, jangan dah, jangan dukun dah. Dia pengen naik itu jabatan jadi RT, makanya dia ke dukun. Makanya tadi kita mah nyatronin, kita ngeliatin, kan biar orang jadi fitnah. Emang lu punya bukti? Ya, justru itu ayam sampai jatuh-jatuh mau ngintip. Astagfirullahaladzim. Capek saya ini. Cuma jadi RT mah atau begitu. Iya. Aduh, aduh. Lu jangan ikut-ikutan begitu. Oh, orang saya mah lihat-lihat itu doang ya, Pak. Pengen tahu doang, pengen tahu. Iya, gua juga tahu tuh Kisengar mah teman gua. Oh. Tapi kan alirannya beda sama gua. Bagus emang dia alirannya. Gimana kan? Enak banget jalan-jalan baik. Hujan banyak banget di rumah juga. Ih, sembarangan sampai habis jalan-jalan. Kamu dari mana? Ih, ada urusan. Urusan apa? Nih, begini. Ya. Pak. Saya habis jalan-jalan sono dari rumah si Lala, yeah. Nanyain, bagaimana ini Pak? Bagaimana kita apanya? Udah diserang duit, yeah. Pakai dukun juga Pak. Ya sekarang kita serahkan kepada masyarakat sama Allah. Yang penting ibu berdoa. Ya berdoa mah kagak kurang-kurang ya, cuman itu saya mah diajak si itu si Lala, saya ngintip-ngintip itu bininya juragan, yeah. Dari rumah dukun masuk-masuk ke kebun. Rumahnya di pojokan, di kebun. Ya udah biarin dia mah, kita mah udah pasrah padanya aja. Emang kalau warga masih percaya sama kita, ya dia masih milik kita, nggak bakal kemana-mana Bu. Gitu. Iya, walaupun orang banyak duit, dia ke dukun, dia kemana aja ya. Ya silahkan, ya. Kalau warga masih kenal sama kita, pasti milik kita juga, nggak bakal kemana-mana dah. Iya, ya. Cuman saya mah bingung be itu. Dia mah ngasih duit juga kita mah seperak dia mah 200, 300. Ditambahin dukun juga saya jadi bingung dah ngelihatnya ya. Begitu Pak. Nggak usah bingung-bingung lah, sekarang kita mau berdoa aja ya. Kita pasar, kita ngomong baik-baik aja sama warga gitu ya. Nggak usah kalau orang ke dukun kita ikut ke dukun, orang ngasih duit gede kita mikir, jangan begitu Bu. Ya menurut orang. Iya, kita makan pengabdian sama masyarakat, bukan apa-apa. Udah kalau gitu mah, gua ya, pamit ya. Iya, Om, bye-bye jalan Pak. Iya. Jangan lupa lu kontrakan itu. Dah ingat banget lagi. Makanya Pok, bayar tuh kontrakan. Ntar gak bayar kalau punya duit mah. Tenang baik. Oh iya, kita kan dapat duit dari itu ya. Orang itu mau bakal beli emas, ngapain berkontrak? Itu sih emas dibeli. Bagus. Kontrakan bayar dulu. Biar si Fatimah panas, saya pakai gelang. Udahlah, jangan ngurusin orang ya. Orang mau kemana sekarang udah antepin aja. Iya. Sekarang cucian di rumah banyak loh, cuciin ya. Iya. Ya. Ya udah, ya. Assalamualaikum. Salam. Rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang nomor satu. Rokok keretek, rokok di Samsung, yang kecil molek, yang kecil molek, yang paling satu. Ini Isa kemana bae sih ya? Kepengenan gua kalau mau pergian masak dulu, apa dulu kek? Sediain gua di meja. Jangan kucing yang ngejogrok di meja. Lama-lama gua gade juga Isa. Gua tau ada pegadean. Gua nyari lagi nih bini emang. Kalau gua kawin lagi deh, baru tahu deh ntar. Perut lapar begini diantepin aja. Ya Allah ya Rob. Pete. Aduh. Mana Pete? Habis keliling lah. Ini ngomong-ngomong mana ini kita serangan pajar ini? Ini kita serangan pajar. Lu mau warga mana emang? Rumah depan juga, depan juga, Pete. Itu mah RT 20, gua mah RT 15. Ah, gua gebok lu. Yang beda emang? Ya iya beda lah. Beda. Gimana kita harus dapet? Tahu dah kalau gitu. Assalamualaikum. Ah, gua disuruh kemari, orang nggak ada. Aduh, coba gua tungguin bentaran oleh. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Salam. Belum aja bisa. Belum juga dijawab bang. Lah itu gua jawab assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, iya. Habis carian bang. Dari mana? Abang mah pokoknya tenang baik. Kan abang punya niat. Cecaren orang mau urusin dulu kalau mau pegang sah. Laki masakin dulu apa dulu di meja makan sedia. Jangan urusin kucing ngejogrok. Kenapa salahnya sih bang? Abang tinggal nyolok doang nasi bang. Ya Allah, ntar lauknya saya tinggal beli gitu. Lah enak amat lu. Bini merek apa lu? Emang bini ada mereknya bang? Kalau ngomong balik-balikin aja lu. Gua mau tanya lu di mana emang? Saya habis jadi orang pinter bang, habis sekalian ih ngomel baik. Maksud lu orang pinter guru? Ih, apa Ji? Ngomong ngapain dia? Assalamualaikum. Salam. Ada di sini pak? Iya teh. Iya. Lagi main rumah ponakan, orangnya lagi pergi. Iya kali yang pasar kali ya. Iya dari mana ini? Ya keliling aja sih keliling kampung kita ngeliat warga. Iya. Bagus lah kalau begitu mah. Ya, emang perlu dipantau warga mah. Iya. Perlu dikontrol tuh jangan sampai ada yang kita orang tahu. Iya. Biar kita kalau ngomong ya pasti ke saya nih ya dukungannya ya. Tenang baik. Lu selain aja sama yang kuasa, Iya. lu minta sama yang kuasa ya. Iya. Itu aja. Dia yang bakal ngejadiin lu atau enggaknya yang maha kuasa. Iya. Tuh kita pasrahin aja dah. Iya bang. Iya. Jangan lupa lu sholat malam. Iya. Itu. Gimana nasihatnya nih ya? Iya, udah. Jangan minta sama yang lain. Nah, pokoknya itu mah udah nggak boleh lah. Lu mintanya sama kuasa aja. Iya. Ya, kalau dia dikabul tuh doa lu, insya Allah jadi lagi. Amin. Cukup pasti gue dukung. Iya. Ya. Itu gue denger-dengar juragan juga main dukun juga dia tadi sebenarnya. Iya sih gue denger mah. Iya. Dari si Lala. Cuman kan buktinya kagak ada. Ya, gue udah tenang aja lu mah gak usah mikirin yang itu. Kan gue bilang tadi, mudah-mudahan Allah kabulin doa lu, Iya. lu biar jadi lagi. Iya. Itu aja, pasrahlah. Udah. Iya. Segala sesuatunya, ntar dia yang ngasih. Iya. Itu aja, jangan segala kedukun lu mah, udah jangan lah. Iya. Udah, lu yakin aja, yakin. Iya. Ya. Ya. Kalau gitu saya mau pamit dulu, masih keliling lagi nih ya. Oh iya udah Iya. tuh, gue lagi nungguin ponakan dulu nih, Iya, balik. ini, ya Hansip juga mana tahu kan ini saya. Iya dah. Iya. Hati-hati lo. Iya. Yang benar gue mau nanya, lu dari mana sebenarnya ini? Saya habis dari orang pinter. Iya. Terus? Ya kan abang punya niat, maksudnya biar abang menang gitu. Maksud lu kedukun begitu? Astagfirullahaladzim. Lu nguji dong, Sa. Percuma lu pakai kerudung, sholat tiap hari, tongbak-tongbek. Kalau masih percaya begituan, kagak dah. Kalau emang niat lu begitu, calon RT gua gagalin. Gua kagak mau begitu. Nanti apa kata orang? Juragan menang RT juga boleh ngedukun. Astagfirullahaladzim, Sah, lu sih. Udah, gua kagak setuju. Bang, kan kalau punya niatan mah kita harus syariat, Bang. Tapi kita ada Allah, Sah. Bagaimana sih lu? Udah, gua kagak setuju. Gua berangkat dulu dah. Terus lagi gimana, Bang? Udah kagak, lu aja nyalon RT. Ih, orang jelas lu, Bang. Udah gue capek-capek kecarian orang keterimanya. Nih, pusing gue punya laki kayak gitu. Gua lurah. Ih, apa urusannya sama Bapak Lurah? Lihat kemana? Iya. Hari Minggu gua mau giliran santai. Kasihan deh ya harus diajak. Oke, Met. Thank you, Met. Tulangan habis sakit kakinya nih. Lu bisa ikut syuting. Udah wayah.